Merry Christmas, tol. Arriba! Arriba. Tol, Merry Christmas, tol. Christmas! Tol! I love you, tol. Tol, Merry Christmas, tol. Ha? Tol, Merry Christmas, tol. Tol, idol, mapagmahal, Merry Christmas. Ito, si Mandaragat, idol. GT, mapagmahal na GT, pasensya na po ulit. GT, ang dami pong event story po, ha. Tol, tayo dyan. Arriba, tol! Arriba! Yan, Nico, ito, gwapo to, gwapo, ayan, o. Tol. Shoutout, tol, shoutout. Shoutout! Boss Donald! Sir Donald! Salute, salute. Tol, shoutout, tol. I miss you, I miss you. Tol, asan yung chicks mo, tol? Ay, gusto sa Happy New Year. O ito, future GT namin to. Happy birthday, tol. I love you. Kiss, kiss, tol. Kiss. Kiss kami, kiss. Walang bakla rito, ha. Tol, salute, tol. Salute. Tol. Salute. Tol, GT Joven. Salute. I love you, tol. Shoutout. Happy birthday. Saan niya kayo? Hindi ka na ngayon? Rod Danny. Tol. Salute, tol. I love you. Sorry, Katie. Love you. Kiss, kiss, kiss. Sorry, ang dami lakad eh. Sir, sorry, sir. Sorry. Nalay, sir. Sorry. Salute. Love you, tol. Bate, Merry Christmas. Merry Christmas! Idol! Idol ko to. Shout out! Tol, tapos na. Salute. Tol, salute, tol. Ay, tol, salute, tol. Merry Christmas, Happy New Year. Tol, pasensya ka na, tol, ha. Sorry, tol, tol. Sorry, tol, ha. Ako, walang problema ko doon. Kaya ako sa'yo, eh. Merry Christmas po. Tol, Merry Christmas. Good evening. Kakaya sa'yo, tol. Tol, pasensya ka na. Shoutout sa'yo. Kakaya. Sama ka na. Tama. Mga lasinggero. Tol. Sige, tol, hindi niyo naman yan. Hindi, okay na. Si Asis, di makangiti eh. GT, former GT namin to. Si Asis, di makangiti. Yeah. Kumain na kayo. Okay na. Tapos Shot na. Oo, ang daming part kami. Ganda ng mga ano mo ngayon ah. Ikaw nagpapanin yan. Bibili kang patches na. Oo, mas papaano. Anong tayo yung project yan? Nagsawa na ako eh. Si Mrs. ko tinatapon na yan. Sabay tayo eh. Oo, kaya Maraming pera eh, no? Marami kaming pera, yung San Francisco. konti lang. Mayabang kami, mayabang. Medyo. Ito yung ano namin. Ito yung ano, yung hold upper namin to, hold upper. Shout out. Bakit sir to? Damer pa. Gusto na mo. Happy New Year! Para makita sa lahat eh. Happy, tol! Kopolen, tol! Tol, I love you! Kanina ka pa? Hindi namin napansin. Anong oras? Sa Lobat. Tapos ako sa event. Talaga? Kumain. Dating mo lang. Tama ko. Merry Christmas! Merry Christmas! Oh, Merry Christmas! Merry Christmas! Thank you guys, thank you!